Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay grupo Pachaj nisqata, paykuna takinqanku Llanto de Amor feat Elmer Hermosa y Boris Flores Boris JR Video K nin. Chayta qhawarikusun. Imarayku uj suscriptor mañamun paypa sutin Bruno, chayraykus qhawarikusun kay takiyta, chantapis niykichisman mana pa kay grupo Pachajpata yachanichu biografianta mask'ani. Lluqsimun Pacha nisqa Yuri Ortuño, waj Pacha karqa ñawpaqi, pero mana Pachaj kanchu. Chayta ma tarinichu, qankuna yachankichis chayri qhelqarikumunkichisman, qankunapas Pachaj ni munan uj pachaj, uj kanman 100 kanman, chayta uyarikusun, chantapis Llanto de Amor nin waqasanki munakuyman nisunman, chayta uyarikusun. Qankuna yachankichis ya qhelqarimuychis, kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También le doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Pachaj, al grupo Pachaj. Ya anteriormente hemos visto también de Pachaj. Lo que no sé es su biografía, porque cuando busco en internet pongo Pachaj, me sale Pachaj, lo que era anteriormente Carcas, un grupo formado que era Pachaj. Pero no me sale y no sé si ustedes tienen información, no sé si me acuerdo que era de Cochabamba este grupo, porque hemos reaccionado ya antes, o es que estoy confundiendo. Me gustaría que ustedes me ayuden en la caja de comentarios, pongan la información que sepan, y así yo leyendo ya voy a ir acordándome poco a poco. Ellos van a cantar Llanto de Amor, feat Elmer Hermosa, Boris Flores, Boris J. Jr. Entonces quiere decir que esta canción va a cantar Elmer, que sabemos quién es Elmer, de los Carcas, Boris, que es de Proyección, Boris sería de Pachaj. Entonces, tres voces, ¡fua! Hay que disfrutar de la canción. Llanto de amor, ¿qué quiere decir en quechua? Llanto es waqay. Waqasanki munakuymanta, se diría. Pues eso vamos a ver. Bueno, a ver, a disfrutar de la canción. Un desamor total, yo creo que va a ser esto. Solo quiero saber si tú me amas aún, porque ya no quiero más. No quiero más en mí este llanto, este llanto de amor, de amor. Qué hermoso suena la que. Me siento triste en esta soledad, tengo ganas de llorar. No estás aquí y quiero descifrar qué me dicta el corazón. Quiero saber si me amas aún, si en tu corazón vivo aún. Llanto de amor, dolor, compasión, tan solo es por ti esta canción. Quiero saber si me amas aún, si en tu corazón vivo aún. Llanto de amor, dolor, compasión, tan solo es por ti Yo me quedo boba ahí mirándoles. Yo creo que la canción se trata de un desamor de una pareja, ¿no? Cuando a principios ellos se veían muy feliz, pero ya luego viene el desamor cuando una persona se desenamora de una persona porque a veces no hace las cosas que a uno le gustaría que hagan. Es por eso que es muy importante la comunicación entre las personas y decir a tiempo, decir, mira, no me gusta lo que estás haciendo, porque hay personas que aguantan y aguantan y acumulan y acumulan y acumulan y una vez explotan ahí ya no hay solución. Porque si tanto has aguantado, pues la otra persona ha pensado que está haciendo bien, por eso lo continúa haciendo. Pero si una persona dice al principio, mira, estás haciendo mal esto, y no cambia y ya has advertido, segunda, tercera, pues ya uno empieza a desenamorarse y tal. Pero normalmente esto yo veo que es una canción más en una vida basada de un artista, porque el chico entra con la guitarra, sale con, es como si fuera un artista, pero normalmente los artistas no siempre viven una vida familiar, como se diría, porque ellos están constantemente en conciertos, viajando de un lado para otro lado, y quieran o no, los artistas siempre hay mujeres que están tras de ellos porque son fans y porque hay otros que se enamoran y hay muchas cosas que pasan. Solamente aquellos que tienen el pensamiento fiel, como se dice, a esa persona respeta. Claro, pero no todas las mujeres también piensan de esa forma. Hay mujeres que son inseguras y se montan la película, y cuando más le llegan chismes es peor. Entonces, es un complejo el amor, es complejo este tema. Lo único que puedo decir es que tengan comunicación, es que si algo les molesta, de un principio corten, digan lo que les está molestando, no hagan pasar, porque la otra persona va a seguir haciendo como si no le afectara a él, porque claro, como no hay reclamo, pues la otra persona seguirá haciendo lo mismo. Pero si ustedes hablan y dicen, no me gusta esto, pues ya la otra persona dice, le va a molestar lo que estoy haciendo y no lo volveré a hacer. Es lo único que puedo decir sobre este tema, porque es evidente que es de un desamor. Y el que sufre es el niño. Eso es lo que más es más doloroso en una relación, porque los dos adultos, quieran o no, van a rehacer su vida, pero el niño se va a quedar en el limbo. Él va a decir, ¿por qué mis padres se separaron? Mucho más si los padres no dan una explicación. Al menos no sé en qué termina el vídeo, vamos a terminar, yo ya saco conclusiones viendo esto. No ganini llaqtamasis. Kay taki mana uj warmi ninman kay kamalla kachun manaña munakuykichu. Chaypi tukukun. Imarayku kay noqa nini kay takimusqan kanman uj kawsayman uj artista uj takiq runamanta. Imarayku takiq runaqa mana ujllapichu wasillanpichu tiyakun, lluqsinan tiyan takiq, waj llaqtasman viajanan tiyan, waj llaqtaqpitaq pay riqsin waj warmita, fanesnin tiyan, pichus payta munakuq waj chicas, chay ichapis chay nispa chay chaski hina chamunman payman warmiman, paytaq chay hap'ikuyta umanta t'ukurichin ima nispa engañasawan nincha wasancharpasawanña wajwan nincha, chayraykus hina manaña munakunmanchu kanman, noqa nini chayta. Imarayku paykuna mana parlarikunkuchu, ichapis mana ninchu kay ma gustawanchu, kayta ruwasanki, ichapis mana ninchu payqa sonqollanpi hap'ikun chay nanayta, umanpitaq t'ukurin, mana ninchu ujtaq nin sumaqta ruwasani kayta nispa, mana niqtin warmi uj mana yachanchu imatachus mal ruwasqanta. Entonces warmi ninan tiyan kayta mal ruwasanki, mana gustawanchu kayta imatachus ruwasanki chayta, llakichiwan ninan tiyan. Qhari chaypi t'ukuriytawan cambianman, manaña ruwanmanchu chayta, pero mana warmi niqtinri uj Seguillanpuni, jinallatapuni ruwanqa tukuy imatapis. Entonces chayraykus niykichej qankuna parlarikunaykichej tiyan. Chayllani riman, chantapis pi kaypi sufrin, astawan wawas sufrin, mana paykunaqa jatun waj warmiwanpis uj rikanqa, ujtaj waj qhariwan. Wawa mana yachajtin imaraykuchus tatan mamanwan manaña tantasqachu kanku, al menos mana wawaman ninchu waway kay jina separakusqayku nispa. Wawas entienden, ninaykichis tiyan. Juch'uy kaspa qankuna ninkichis mana entienden, mana. Wawa astawan entiende sumaj juch'uy kaspa, jatun kaspa manaraj. Y eso, juch'uy kaspa astawan sumaj entiendenku. Chayta qankuna parlarikunaykichis tiyan. Kayqa kay takiy uj takiy kay imatachus takimusan chayqa noqa nini imaynatachus kawsakorqa uj takiy runa chayta takimusanku. Uyarinkicha, imapichus tukun qhawarina. Me siento triste en esta soledad, tengo ganas de llorar. No estás aquí, quiero descifrar que me dicta el corazón. Quiero saber si me amas aún, si en tu corazón vivo aún. Llanto de amor, dolor, compasión, tan solo es por ti esta canción. Quiero saber si me amas aún, si en tu corazón vivo aún. Llanto de amor, dolor, compasión, tan solo es por ti esta canción. Mi amor. ¿Yo qué dije? ¿Yo qué dije? Gente, si se van a separar, hablen con sus niños. Y no prohíban por ningún motivo, al menos que sea de fuerza mayor, el que no vea a su padre a sus hijos o sus hijos a su padre. Porque no le están haciendo daño al padre, le están haciendo daño al niño o a la niña. Porque la niña no entiende aún por qué, al menos si no le han explicado por qué se han separado, no entiende, ella se siente culpable. Entonces tienen que explicar, decir, papá, mamá, ya no se quieren, pero nosotros te amamos a ti y vamos a estar siempre protegiéndote, cuidándote los dos. Papá y mamá, cada uno va a hacer su vida, pero nosotros siempre vamos a ser tus padres. Tienen que hablar. A mí ese niño, ¡uah!, se me hace, como les digo, a mí un nudo en la garganta, la impotencia de que algunas mujeres piensan que por hacer sufrir no le vaya a enseñar a mi hija ni a su hija ni le va a ver. Estupideces dicen mujeres, piensen un poco en sus hijos, sus hijos. No sabe del rencor que tienes al padre porque no saben ni por qué se han separado, porque si no ustedes ni explican. Porque ahí en el vídeo, si se han dado cuenta, la mujer simplemente se fue y el niño ni siquiera le ha sentado y le ha dicho nada. Simplemente agarró y se fue. Y el niño se dio la vuelta, ¿qué? Fue a abrazar al padre. Porque no saben ni por qué, ¿no? Entonces ustedes tienen que explicar y no hagan eso. También los hombres, si se quedan con sus niños, no prohíban a ver a su madre, sino Dejen que vea, al menos que sea ya, ya les he dicho anteriormente, que sea un violador, un matón, no sé qué, en ese caso, sí, las leyes mismo no permiten que vean, y si se ven, es custodiado por alguien que es, no sé cómo es las leyes de nuestro país, pero según yo sé es que es así. Eso es lo único que puedo decir. Noqa llajtamasniykichis qankuna warmis separakunkichis chay qosaykichis wawasniyki tiyan chayri ama wawaykita jark'akuychu tatan qhawananta o wawan o tatan wawan rinan tiyan paywan imarayku tatan chari wawa derechuyoj wawa derechun tiyan tatan qhawananta rejsikunanta sumajta ama qan sajrarayku o chejnikuyrayku qhari chay tatanman wawaykita jark'akuychu ama chayta mana ruwasankichu cosata imarayku wawallayki llakipi tiyakonqa wawallayki phutisqa tiyakonqa imarayku mana wawaykichu yachan imamantachus separakunkichis imamantachus saqerpakunkichis qankuna mana yachanchu wawaykichista yachachinaykichis tiyan qankuna ninaykichis tiyan wawitay kayta separakusayku qanta munakuyku tatayki mamayki kayku qanta ujyakusayku hasta janaj pachakama ripusqayku chaykama chaypi wawaqa sumajta arí sumaj wiñakonqa si qankuna separankunkichis jina aysachakunkichis mana nimaninkichis wawa llakillapi imarayku pay nin noqarayku separakunku jina wawa qankuna yachanaykichis tiyan amata jark'akuychischu richun tatan rejsikmuchun richun tatanpis o jamonqa jamuchunpis wasiykiman chaypi sumaj rejsichun chanta ley tiyan wawamanqa pensionta apachimunan tiyan sapa killa ma pasachimunchik carcelman rina qankuna chayta umachakuspa sumajta kaypi t'ukuriytawan ruwanaykichis tiyan warmi jina jatuchisña kankichis mana wawaschu kankichis chayta uyariwaychis chayllani riman kay takiy runasmanta imaynatachus kay Elmer kay Boris y Boris Junior wawan Borispata sumaj sumaj takirinku kinsantinku sumaj vozninku sapa ujpata ancha kusisqa kani imaraykuchus paykuna generacionnin takisanku y cosa pacha chay qankuna ima takitachus uyarikamuy munankichis nimunkichisman linkta apachimuwaychis sapa video wicharichimojtiy chaskichamusonqachis karuwajyanaykichisman chaymanta qankuna qhawarikunkichis videota. Gente, como siempre, dar like, dislike, comenten, compartan. Ya me canso todos los días, ya saben lo que hacer. Pidan, eso sí, las canciones que ustedes quieran ver, envíen el link o escríbanme y yo voy a buscarlo y hasta el próximo video, gente.